Tabok Morning Club FC ni wngwi togwi tongo. Goal hapkha, Morning FC Club ek goal pai tongo tabuk jora tei, tabukno chengdrop, tabukno chengdrop, Twinar Jampuijala FC 0, borokni score kwrwi kho tak jora tei. Morning song tabok ek goal pai tongo tak jora tei. Yakung rok se romlai tong sio. Yakung rok se romlai tong sio. Tabok soi tongo, Twinar Jampuijala FC ni belai player kwcham obo. Swlapnai hacheng aswk maliya. Out. Morning Club FC ni supporter rok waisa bai lepti no achukma hwnkhe khima hwnkhe achuklai tongo thik khe. Borok wngkha Darjeeling ni borok wngkha na somboto. Thik khe achuklai kha ekdom yakung rwbai rwbai thok. Aswk khe supporter hai se. Aswk hai tongsa le siya bo koro bisingo basa nai. Run fast, run fast, run fast. Hamnai, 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 hamnai. Hey, bon ba. Kisa thwngkhe se pai hamle. Naithok khe ball bising tongwi rwkha, suja gobol gulpani yago ball, dotano sia goalkeeper. Naharnai ball phuru phaikha Gongga. Twinar jersey number 9. Anandoni yakung ball. Sonapa, Chondon, Chondon ni yakung. Offside manjakha Morning FC ni wngwi. Dajak sanai na. Is, tei kisa. Kintu kabaddi khaimani mano haini hai. Foul manjakha, onglo tackle khaimani bagwi, tokhe mas man bisingo Gongga, naithok khe head khai rwkha Gongga. Kintu box bisingo ball, goal mani kintu tamani mankha. Handball manjakha. Penalty kick mani paikha, Twinar Jampuijala ni wngwi. Twinar Jampuijala penalty kick mankha. Referee. Twinar Jampuijala ni wngwi sujuk mankha haini hai tamani khaiman. Dosok naisingjak penalty sujuk mankha. Morning Club song go selai. Twinar Jampuijala ni wngwi. Handball wngmani. Penalty. Nuglainai. Goal wngwi thangkha, Twinar Jampuijala ni wngwi. Soman, soman. 1-1. Tongwi thangkha, Torun yakung ball, left out tongwi thangkha, kintu haini hai left out, jersey number 7, Kilamani Nul. Tongwi thangkha, naithok khlai hai rwkha Kilamani Nul, phirok thangphikha Jalal. Ajit. Offside manjakha. Twinar Jampuijala 1. Naithok khe tongwi rwkha left, out o toma khai manai. Out. Mungsa khai maliya, tasu jora. Hai singkha. 3 lokho taka first prize, second prize 1.5 lakh wngwi yellow card. Naithok khe tongwi rwkha, hainai Chondon wngwi yatheka ball. Chondon yakungo ball, hainai. Out. Pathalia Ghat, Bishramganj Saint Xavier versus Warung Keshab Lenglama, WKL. Kuchuk tongwi. Chwng Tuinar Jampui Egadosh ni wngwi chwng nugwi manya. Receiving passing kisuta obab tongo, Chondon yakungo ball. Chondon sundor pass, naithok khe pass khairwkha, obigyo player Rajkumar Jamatia ni yakungo ball, jersey number 11, Chondon, hainai, Chondon yakungo ball, Anando, ayo, Gongga, Gongga ni yakungo ball, Gongga ni khaiman kintu bar bisingo ball, tabuk ball bar bisingo ball tongkho. Tongkha hainai Rajkumar yakungo ball, kintu ball tongkho, kintu tabuk bar bisingo, box bisingo ball tongkho. Twi jomok tongmani bagwi kisuta osubida wngwi thangkha, haino tongwi pika. Ojit naithok. Rajkumar yakungo, Rajkumar yakungo, foul mani somoy tongmani kintu foul swnamjakliya. Haino hai, Ojit yakungo, Ojit, Ojit tongmani khaiman. Ojit yakungo ball, kintu haino hai ball sliding wngwi kwlaiwi thangkha. Chwng nugwi mankha jotono kwlaijak. Tini ni je mat kisa slip tangwi tongkha na. Saka norok phano bisingo kwrak ni bagwi. Ball tisai rwkha, naithok khlai Chondon. Rajkumar yakungo ball, jersey number 11, Ojit. Ojit yakungo ball, jersey number 5, naithok khlai shoot khaikha kintu goal post ni bai yakungo ball, kintu control khaimani bahai hai ball. Phirogwi thangkha. Tongwi pika, prothom bwkhakni khela paiwi thangkha. Prothom bwkhakni khela paimani yagulo chwng nugwi mankha, kila Jampuijala. Tabok lengna thaini jora. Yang khe Morning Club FC ni wngwi borok bo ek goal, ek goal dakha. Tei yang bwkhago hwnkhe Tuinar Jampuijala FC ni wngwi borok bo lengnamani jora tabok. Tabok second half ni yagulo sabo kwplai no naisingwi tongdi. Second half ni thangmung haino hai. Tuinar Jampuijala. Foul manjakha. Tabok second half ni thangmung. Jampuijala ni wngwi taboni prostut. Naithok khlai tongkha kintu goal ni somoy tongmani kintu goal wngwi thangkha. Prai 40 meter ni hachal twi tong. Tuinar Jampuijala wngwi dui goal. Tei Morning FC ni ek. Ditiyo bwkhakni prothom minute no somota phirok naikha, haini hai 2-1 khlaiwi agogwi naikha. Tuinar Chondon yakungo ball. Chondon. Tak jora tei passing khairwkha, boni logi haini hai. Tuinar Jampuijala ni FC ni wngwi dui goal. Tei Morning FC ni wngwi ek. Second half. Foul khairwkha. Yagulo. Tuinar Jampuijala ni wngwi. Daurwkha haini hai Ojit, Ojit ni yakungo ball. Naithok khe pass khairwkha, daurwkha haini hai Rajkumar ni yakungo ball. Rajkumar no mas tomare khema. Kintu haini hai ball pass khairwkha. Tuinar Jampuijala Egadosh ni yakungo ball. Sundor pass, naithok khe pass khairwkha, boni logono tongwrwkha, Rajkumar ni yakungo ball, kintu ball receive khaina maya ni bagwi haini hai, jersey number 14, right out ni player soi tongkha, kintu ball phirogwi phaiphikha. Sundor pass, naithok khe pass khairwkha, left out ni, left. Tabuk rwkha right out ni player ni yakungo ball. Mat bisingo tongkho ball. Kumar Molsom, 3 number tabuk tok tongo Rayoni. Naithok le box bising thangkha, kintu goal mani score tongmani kintu mwsang. Naithok le naithok kintu. Box o ball. Belaino danger. Jokhon ni yathego ball. Belaino naithok Morning Club ni wngwi jersey number 3. Tubui rohorkha. Belaino cross naithok tongwi rohorkha, tongma khai mano. Subhas kha thwngmanai kho. Hawani chance tongmani, oh. Belaino naithok khe shoot khai. Ani hai tongwi rohorkha. Tongwi rohorkha haino hai Chondon ni wngwi yathego ball. Haino hai naithok khe tongwi rohorkha. Jalal. Haino belaino danger. Oh. Arjun ni yakungo ball. Haino Jampi Jola ni yathego ball. Tamo khai mano. Shoot khai khe. Danger out. Tamo khai mano. Offside manjakha. Belai khe through pass. Naithok lai rwkha. Samalia. Jersey number 12. Boroni Jamatia Killa Morning Club ni. Ta songwi narwkha. Shoot. Cross khaimani belai khe. Samalia. Tiklaimani. Teacher Jampui Jola FC thwnglai tongo. Samalia. Belai khe sujuk mankha, chance kha. Saukha maliya. Haino hai goal khai rwjak phikha. 2 goal, 3 goal hapkha. Twinar Jampui Jola, Jampui Jola FC 3 goal, Morning FC, Morning Club FC 1 goal. 3, Killa Morning Club 1. Belai khe misunderstanding. Killa Morning Club ni wngwi. Sanglamaya. Belai khe sujuk. Naithok lai tong rwkha. Oh, jersey number 14. Kebo supporting o kwrwi kha. Killa Morning Club ni Rajkumar ni yakungo bo. Jersey number 11. Chondon ni yakungo bo. Jersey number 15. Ajit ni yakungo bo jersey number 5. Again, Chondon. Saint Xavier's, Bisramganj Pathaliaghat versus Offside. WK. Bebak phainai khwna aini bagwi. Khwna belai khe khela naithoknai. Jersey number 5. Corner kick. Naithok. Shooting khaikha. Jersey number 5. Naithok khlaiwi thangkha. Oh, thik tongo. Naithok khlaiwi minus khaikha. Supporting o kwrwi kha. Supporting o kwrwi. Naithok khlaiwi samaliya. Kharmaya, kharmaya. Back pass, belai no senior player, Rajkumar. Mane belai no skill naithok boni. Rajkumar hai nai rokha Ajit no. Belai no punching naithok. To kene belai danger box o wngwi tongo. Mungsa khai maliya. Box o belai no confusion wngwi danger. Oh. Rajkumar Jamatia. Ajit no rokha. Mane punching naithok, belai no Morning Club ni hai nai belai no danger box o. Mungsa khaimaya, jersey number 9, Jampuijala ni twi. Foul. Toroni. Tobo rokha naithok khe. Mane jersey number 10, kila Morning Club ni twi bo khaimano, belai no danger box o. Heading khaimani. Mungsa khe hai nai. Jampuijala ni hai nai. Bongoni yathego ball. Belai no naithok khe, shoot khaikha, oh, shoot khaikha, mungsa khaimaliya. Ani hai, tongwi hokha naithok khe. Morning Club ni yathego ball. Morning Club ni Ajit ni ro, Rajkumar ni ro, yakungo ball. Belai no cross khai rwkha naithok khe, Chondon no, Chondon tuma khaiba, tuma khaiba na Chondon ni yakungo ball, tuma khaiba na belai shoot khaimani. Mungsa khaimaliya. FC tei kaisa, tei kaisa tongo WKL, borokni wngkha thung All Manipur Higher. Kila Morning Club ni yakungo ball. Hana belai no danger box o twlangwi tongo belai no. Belai no danger. Offside. Offside. Kila Morning Club ni Rajkumar. Cross khaikha naithok khe box o. Kila Jampuijala ni belai no passing naithok no tong rokha, tuma khaimano sa. Isik naithok khaikha. Jampuijala ni yakungo ball, tuma khe belai shot tongmani, pare ma. Belai no chance. Belai no danger. Khela hawni chance tong, goal hawni chance tongmani. Haya shot khaikha. Oro se ball bunar kongma sibu. Kepei par khaimani akale thong le ka ko boro. Kala ya de pande. Ya ma sojong nai ma to kha. Leng lai si to bro sibu. Tongwi rokha belai no. Ball soi na. Yakungo ball. Belai no shot khaikha. Mungsa khaimaliya. Dada, ada thungkhe ba chole bla age phano. Apa ora media lo thung lab korikha. Golbar gana. Jampuijala, yakungo ball, jersey number 5, belai no danger player. Tamo khaimano. Corner kick. Tongwi rokha. Morning Club ni yathego ball. Tamo khaimano. Foul. Passing khai rokha. Back pass, hai hai passing khai rwkha. Ai, tau bale ha. Ojit le engjak pani hamya de, bosan na. Cricket o thungnai rok se, geta football thung. Cricket ba pod rok khela si. So, Jampuijala ni wngwi. Tamo khe bono shoot khaikha. Goal point arekta. Belai no senior player. Watwi ni bagwi control narwk maliya Ajit. Naitugwi rohorkha senior player Rajkumar ni wngwi. Naitugwi rohorkha belai no ball sojak. Hainai. Chondon ni wngwi yakungo ball, belai no danger, shot khaikha. Shot khaimani mungsa khaimaliya. Tei tongo. Togo rohorkha. Jampuijala ni wngwi. Yakungo ball, belai no skill naithok boroni. Belai skill naithok, twlang thangwi tongo. Right out ni. Handball se majak le. Handball majak le. Foul. Jampuijala shot khaikha. Haoni chance tongmani. Last time o goal haoni photo chance na hoile tuma nai nai legrana. Oh, haoni chance tongmani belai no. Oro bata khe. Oro bata. Belai no. Box, danger box, skill khai shot khaikha. Hainai shot khaimani. Oh, hainai. Belai no chance tongmani save khaikha goalkeeper. Belai no naithok save khaimani. Bongmani ni attack ball. Paikha. Ses. Oh. Tinini khela no paikha. Belai belai. Teina Jampuijala FC 3 goal paikha, 3 goal. Tei Morning Club FC ni wngwi 1 goal. Kwplai wngkha Jampuijala song paikha 3 goal. Khwnani khela hwnkhe Pataliaghat Bisramganj Don Bosco versus Killa Warung Keshop tei Lenglama mix.